Tangsalo Montri Shukla Charan Noatia ni manjakmungo madhyamik tei kuchuk madhyamiko kwbang wanmari manwi pass khlainairokno yapharjakha sokat tei borom. Manjakha Bharatiya Yuva Morcha State Committee ni adong Surojit Saha, 38 Julaibari Mondol President Surojit Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Aswlo Montri Shukla Charan Noatia ni manjakmungo madhyamik tei kuchuk madhyamiko kwbang manmari manwi pass khlainairokno yapharjakha sokat tei borom. Asalni pandao manjakha MLA Susanto Deb, Bharatiya Yuva Morcha State Committee ni adong Surojit Saha, 38 Julaibari Mon President Sujit Dotto no khobwi tei kubun adongrok. এখানে উপস্থিত রয়েছে আমার পূর্ব বক্তা, পবিত্র বিধানসভার সম্মানিত সদস্য, বিশালগড় বিধানসভা কেন্দ্রের মাননীয় বিধায়ক। এবং সঙ্গে উপস্থিত আছেন আমরা অহিল্যাবাইয়ের জন্মদিন উপলক্ষে আমরা যে 100 জন কৃতী আর্ট প্রতিযোগিতা করেছি, ওদের থেকে যে 12 জন first, second, third হয়েছে। Bureau Report, Chini Khorang.